Nagaleen mizoram may hiten mani bu Nei gam ta ku kicha te dia gam ku ki gam Oi lamba hi ta ma komu tin no ta de okanam mi te Thang lùn pu nệ lùn pu đêm khó xê pu nọ bao pu dèm pu xây khó hên pu giám pu bao lên pu mang khó lùn pu diel pu brandem pu diel kuki la selu zen no zana salam kapeve